Kriisi saabudes seisime probleemi ees, kus kehtestatud piirangud takistasid inimestel kaubanduskeskusi külastada. Mitmed partnerid kartsid pankrotti ja valmistusid juba varakult uste sulgemiseks. Kuna paljudel väikestel kauplustel ei olnud võimekust enda e-poodi arendada, siis otsustasime oma keskuste ja turgude partneritele vastu tulla ning neid Astri e-keskusega liitumisel abistada. Tänu kiirele reageerimisele ning fokusseeritud tegevusele e-kaubanduse suunal kasvas kriisi esimestel kuudel e-keskuse käive üle 500% ja ka kriisi lõppedes jäid tarbijad Astri e-keskust külastama. Partnerite arv on aasta alguse 300 tänaseks jõudnud juba 500 lähedale. Meie tegevust märkasid mitmed meediaväljaanded ning isegi peaminister saatis meile hea töö eest kiidusõnad. Kuid mis kõige olulisem, me aitasime oma ligi 1000 partneril kriisis hakkama saada.